Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel RMD Pekarmu. Kali ini saya akan berbagi tutorial mempercepat komputer tanpa mengupdate RAM. Bagaimana caranya? Mari kita klik start dulu. Kemudian di komputer klik kanan, kita ke properties. Nah, sudah kan? Ini RAM-nya. Kebetulan besar. Advanced setting. Kemudian di performance setting. Nah, di sini biasanya di preference untuk komputer biasa. Nah, kita ganti ke adjust server performance. Nah, jangan lupa kita show thumbnails biar nanti di explorernya bisa kelihatan. Oke, kita login. Nah, nunggu dan sebentar. Itu fungsinya untuk menghilangkan efek-efek yang tidak perlu. Memang tampilannya agak sedikit cantik, akan menjadi klasik seperti Windows 98, tapi untuk performanya akan lebih cepat dan untuk bekerja akan lebih nikmat daripada menggunakan tampilan standar. Nah, sampailah kita ke sudah selesai, setting mempercepat kinerja Windows 7 tanpa mengupdate RAM. Nah, di sini kita akan lebih cepat dalam mengakses atau menggunakan Google. Demikian tutorial dari kami. Apabila ada yang salah bisa dikoreksi, tulis di komentar atau mau dikoreksi dari apa, silakan. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Terima kasih. Selamat